Aana assera 60 qiteqqunnerata missaaniussuuvoq una asseq ukiua eqqaamannginnakku. Una saninniittoq Jens Stocki, palasip Peter Stockip ernera, naluneqanngilluartoq. Massakkut una Sisimiuni tiggaliorfiuteqarpoq. Tassa ilinniartuugallarami una sanaaqqaava kransekagen taassuma angusup. Taanna Danmarkimi ilinniaqqikkami qaffasissumi angusaqarluarluni taanna pinikuugami. Aamma uagut toraataarutigisarparput ilinniartuutigut ajunngitsumik angusaqartarsimaneq. Iffiortumut ilinniartuunngornissama tungaanut quersuarmi sulivunga. Taamaalluni marsimi ukiukkut taamanikkummi aamma quersuaq kiassaateqanngilara ataatsimilluunniit. Naatsiiaasivi immikkut sanaajusimasut eqqaassanngikkaanni immikkoortoq. Nillortarnermut marsip qeqqata missaani aamaruutissanik tuniniaasartut sulinngitsoorsimasut. Sulinngitsoorsimasut pissuteqartumik immaqa. Sulequgaatigut niuertup ateriarami aamaruutissaninnguaq tuniniaaniartoq. Tuniniaagut taamanikkut tamakkua aqerlunnguunerput suunerput imaattoq. Naqqit atorallarmata aamaruutissanik pisigaanni takutitassaq ilaa kipparissut ilaa ammalertut. Tamakkua tigulluttaarlutigit oqimaataasartut. Qiteqqukkatta timiusiorfimmut taamanikkut Sisimiormiusimasoq imaat Aasiannut nuunneq Gunnar Berthelsen, Gunnar Artuan. Borgmesteriusoq taamanikkut una Kjær Larsen imaattoreertoq. Asoreersimasoq. Nalunnginnakku aamma taanna qallunaat maaniikkallarama, Aasianniikkallarama siullermik ilisarisimagakku taanna. Qiteqquteriaratta kissarsuuteqarfianut kaagini tuniorpaatigut, tunioramitigut pilerpoq uuma una nukappiararsuaq aatsaalli iffiortussaq. Tassa Sisimiormiorpalaartoq tusaasinnaavaniippoq. Kaajallaannangajak aamma anillakkami aamma taamatut. Taannaqa tassa uanga kialaartumik kaagisunnialaarsuaq kaagitorlungalu. Tassa aammaluunniimmi tuneqqikkammi immaqa uerisaasiorlugu. Angerlaraluarama ajornaqaaq ilunni kaaviinnavipput timiusiortoq, timiusiortoq. Tassa taamaalillunga anaanannut oqarama. Ajorinngikkaluarpoq anaanama kisianni naamik ataatama akuersaarnanga nillinnginnami. Nillinngitsoq aakina aamma kalaaleq nunamini qunuinnassua. Frankiuna quersualerisoq inuusuttoq, ukiukitsoq, qassitiivannguani ukioqarnerpoq, taamanikkut tikinnikuusoq. Suleqatigalutigu oqarnikuugami allamut ilinniaqqinniarit, uanga ilinniaqqinnikuugama nunassinnukarpunga. Imaat taamaalillunga imaat imaallanut nunarsuaq takornarpara nuannersuugami taanna aamma inuusuttoq. Taamaalillunga tamakku katiperiarakkit niuertuliaqaanga, niuertup atamannangajalli. Aamma niuertorput taamanikkut orsumik taasagaat Kurt Christensenip imaattorami. Saamasorsuunnginnami aamma taamanikkut una Steerersuaq, Laurits Steerer eqqaassagikkaanni. Immaqa. Tamakkua ila ajunnginnerumaartorsuit taanna niuertorput pitsaavallaanngilaq qania kateruminitta. Naamik itigartippaanga. Upernaaru arlaanukartinniarpatsigit. Nunaqarfinnut. Aatsaallu uanga tusarlugu taamanna. Naamik quersuarmik suliartoraluarama inunera aamma nangeqqillunga majuaraluarama ullut allakkut naamik. Tassa oqarfigereerpakkit. Aap, angerpoq aterama. Aatsaallimi immaqa nuartariaq timisiorfimmut suliartorniarit. Kalerrinngivillugu suliartorama. Ullup tulliani. Soorunami ajoritippunga niuertumik. Kisianni aalajangiissagiga quersuarmiikkunnaarlunga timisiortumut ilinniarnissara. Immaqa una qasussannginnama saammaatimisartorsuullunga oqaloqatigaanga. Aalajangerpunga timisiorfimmi ilinniartuinnarniarlunga. Tassa timisiorfimmi sulilerpunga. Sulivunga. Taava soraarummeerpunga 65, 64-imi soraarummeertussaagaluarlunga Danmarkimut aallanngitsoorama. Katalin taamanikkut missinnaannginnami. Taava 65-imi Qasigiannguani soraarummeerpunga juni 23-ani. Kisianni qallunaani marlunnik tjenesteqarlunga. Soraarummeertitsisoqarlunga. Angusilluarlungalu. Qujanartumik. Angusilluarpunga. Eqqarsaatinnilluunniit immaqa qaffasinnerusumik imaat angusitinneqarpoq. Taamannak oqalugiartoq oqaasiinnaapertorlu. Fjortuuvunga. Taava ukiut 32 sulisinnarlunga. Imaattorama. Taava pinianngeruttorlunga aqqunarama. Uanga talera talinngaannalermat. Imaat taamaalillunga suliunnaaraluarpunga. Kisianni aamma taama kingorna sulileqqippunga suli aaqqinneqanngitsoq. Qussartereernerata kingorna. Tassa ikitsisinnguillugit kalluttartut tigusinnaanngikkaluaramigit. Kisianni suliarigamikku taamaalillunga nukittorpunga kisianni aapparmini soorunalimi nukillaanganerusarpoq. Ullumimut kisianni tikillugu. Suleruluttitaanikuunermut timisiorfimmi ullut arlalissut sinissananga sulisarnikuugama. Sualummi ittorput kisiat ittunnguatsinni taasaratsigu ukunnaaq. Taanna kisiat appiukkaluarakku taavalu Uummannaminngaanneersoq sungiusartoq. Imaat nulialik, qitornalik. Taanna sungiusagarput ilaliullugu kisima piussaaleraluarama ajoqaaq taamanikkut sulerulunnaqaaq. Aamma taamanikkut ukioq ataasiinnaq ilinniareerlunga imaat taamaalisoqarmat, ulitaalioqqaarniarnera taanna assut ilungersunarpoq. Aammaluunniimmi orsup isertarami. Ulitaaliorniarsarigama sunaaffa atuffarluttarlugu aamma taakku atugarsuit qallunaatuujugaluarpugut soqutiginngilagut sungiunnikuugatsigit atugaluartaratsigit aamma. Immaqa sunaaffa immaqa pullassaataata immaqa akuisat ilaat 3 gramminnguaq 30 grammimik atuartarlugu taamarujorujussuaq ulitaaliara nakkartikkaangakku oqalunermut allileruni, allileruni kiisa igaq ulikkaalissuaq taanna ulitaaliorfiga. Paasinerlu saperlugu. Niuertorlu iserunnaassanani. Immaqa qalatsigigaluarsimavit immaqa tamussiussassami. Taamaattumik ullut marluk ilungersorlunga aatsaat tassa kingorna taassuma pisiniartitsisuttoqannguaq taanna Sofia. Tassa pillunga suinuna, suinuna pilerpunga naapaatsiveruppara. Aarimmi taamaalluni sikigallunga, sikigallunga nassaarisutut ilerpara sunaaffa 3 gramminnguaq, 30 grammitut atuartarpoq. Taamaalillunga aaqqittupallaarsuara, tassalu kingorna tassa maannamut allaat ulitaaliortarpunga alaannarlugu tassa nalunngeruttuakka oqqutsiata qanoq akoornissaq. Tamakkorpassuit misilittakkat Aasiannut nuukkatta aamma, maluginiakkatta ilaga assorsuaq taamanikkut natseqarpoq, natserpassuit, ukiut siulliit pisarineqarput, sualummi angajunni. Taavalu aamma pujortuleeraqaleriaratta imaattoq. Kitsissuarsunnut qilalugarniartarluta qilalugarniarfissanngoraangat. Taamanikkut aamma pujortuleeqqat arlalissuunnginnami. Kisianni ataasiarluta pujortuleeqqat 27-nngoraluarpugut sumi tamaanngaanneersoq Kitsissuarsunni. Tassa nuannaarnersuaq. Eqqaamaniarpara nalliullunga maj 17-ianni ullaaralaakkut qassiliinerpunga taamanikkut. Pujortuleeraannguarput ulikkaavillugu mattaannangaanni sisamat eqqaani tikikkatta. Taamanikkut nooqatitta ilagigamikkit nuunnitta nalaani aamma nuunnikuugami Aapili Olsenikkut piniartorsuaq Qeqertarsuatsiaaninngaanniit. Nuliaralugu Sofiamik ateqarunarpoq nukarlertungaat. Assorsuaq taanna qaannamik angusarami imaattoq. Pingajuttorsuugami Aapili. Isa taamanikkut nuliannguaq quttaseqisoq taamanikkut ullaassaannarsuaq nuanneqisoq. Ima eqqaamaniartarpara. Quttasertarallarmata. Aammalu uanga una eqqaanngitsorusunngilara taamanikkut pissaqaleraangatta ileqqoraarput nunaqqatigut inoqatigut kikkulluunniit tassa perusuttut pajuttorlugit. Pajuttugassagut. Kisianni Oorimmi Akilimmi tuniseqqaaratta taanna sininngitsuungajattarnera eqqaasarpara. Sinilaarpunga. Tassa taanna Oori aneqassaasugalugu ila Akilimmik takusannginnakku. Sulaaffalu aamma sungiukkumaarlugu. Tamakkua eqqartugassarpassuit aamma misigisakka. Aamma inuusuttunnguullunga tamaaniilereerluta nassuiaatissaqanngitsunik misillertarnera taanna tupigusuutigisarpara imaat nassuttuumi tuttu saassutillarmanga. 18-inik ukioqarlunga taamanikkut. Kangilinaami taamanikkut saassutillarmanga tupigusunnikuuvunga taanna tuttorsuaq qimaanngimmat ikeqarani. Allakkut allaasimannginnakku kukiffaata talerpilliup kukiffaata aappaa kikilaalaarlugu taannanngooq. Tassa taanna kamassutigisimanerpaat naluara. Saassunnikuuaa kisianni tassa imassassaqannginnama angajormat nikkilersuaq sakkuginikuuara napillugu anaanikuugakku taanna tuttu. Sunaaffa qiteraa kittorarlugu. Taamaalillungalu tuttuppunga tassa paasamik. Paagaluarakkumi aamma toqussinnaannginnakku namminersuaq toquinnarunarpoq ilisimajunnaarlugu. Nassussuit avissaarniartaraluarakkit imaat nuannaartorisaliorlunga tamakkua aatagigaluakkut katinaartarsimagamikkit imaat tamakku qunaakkut tamakkua unammiuaarlutik nassussuit katinaartarsimagamikkit avissaarlugit. Taamaalilluni nuannaartorisaliorlunga imaat qisuariartorlugu tammillungalu. Uffa toqulereersoq pillugu toquttukassaavara. Saveqarnangalu. Taamanikkummi nassuit aaginnartuugakkit. Ullorsuaq tamaat ilakkuujaaraluarakkit nassaarinnginnakkit. Unnukkut umiaqqat aniilerlunga aatsaat tikiukkamik. Assut naveeraanga illorma assileeqqami. Angajora tikiuttoq oqarfigalugu angajunnguaq tuttukkama angisorsuarmik. Immaqa saveqannginnamaluunniit qanoq ilinngilara. Naa nuannaalerami aqagu ullaaralaassuarput. Amalia tassa illortaa arajutsinianngiinnarluni immaqa uppernarsiniaannarlugu qanoq pisoqarsimanera. Imaallaammi takuaa nuna aserorsimagatsikku nassummeriartaraluaramiga pingasoriarluni. Qamani gamammi eqaakkallarama. Maleriarlugu angajormut aallaassuaq kisimi puulissuaq. Anaatsiullugu anaanikuugakku taannarsuaq napillugu. Aqullaallarlugit taamaalillunga pisarinikuugakku. Tassa taanna tupigisarpara. Siornaaguna aamma. Siornaassuaq nulianngoruuna nassuttuummillunuk. Teqilluinnuna tassa nissiinnarlugu pisaqarnikuugama angajoralu oqalulluni nukara pillugu piitsi akullersarput tupilagunarpoq. Assut uanga taamanikkut annilaangama tupilavissuarmik pisaqarsimagunarlu. Pisaqarsimanasugalugu. Tassa taamanikkut nassuttuumukarluta Eqalunnguit paatungaani taannarsuaq nissiinnarnikuugakku aallaaneqanngitsoq. Immi iluatigoortoq. Assakka nipputtoruusillutik silaannarmut qangattartarami sunaaffa ussussuaq taanna qaqortoq. Nakuugami. Piitsip saakumi allaasarlugu toqukkamiuk. Imaattorami. Angajormaasi oqartarami tassa akullersarput tupilappoq. Una qungasersuaq tinumagami. Sunaaffa tupilaanngitsoq tassa immaqa tupissimasoq. Nalugiarsuit kummi qarliit siaarsimagami tassunga. Taavalu nerisaat tassunga uneraannalerlutik. Tamatuma kingorna siornaaginnaq Eqaluarsunnaa pulallunuk. Una uparuartortoq. Puisi, puisi. Soqutiginngilarput takoqqikkaluarlugu tammariaratsigu tuperpugut. Sunaaffa naalliutissarput taanna teqilluk. Tupinnarmik eqqaalassuaq misigisaqarnikuugatta uanga ilaqarlunga napparsimmik uninngassutigisat. Ila taamanikkut qassusiartugullu qassutittalu eqqannguatigut nuilluni. Taanna. Aallaasaraluarlugu toqusinnaannginnama. Ullut arlalinngortut aamma Kuummut malinneramik tigulaarama taassuma. Tassami puisaamik soqutiginngilarput. Kuakkuani tassani imertaatigut immersinnarlugit. Siammut aallalerluta aqutta kinguninnguatigut nuisimasut nuliannguaq oqaluttoq. Immaqa puisi, puisi. Taamaasoq imaattoq. Qiviariallarakku asii taanna. Assut amammerlunga oqarpunga ikiit massakkut toqussavara. Malikkatsikku silammut nuikulaartoq siuninnguatsinni. Aallaagunni nillikassaanilu. Taamaalluni pilluni ulitsiviata iluatuinnguani saputillu qaangilaarigut. Aarammi kiisami ajornaqaaq. Imaattuinnaqaaq. Avarakku tassa toquvoq. Toqummat oqarluta uuma qanoq neqigitsigissava nissinniarlugu. Tassami umiasatta, umiatsiatta sininnguatigut. Ulinngagami taamanikkut. Nissinniarlugu allaanngivippoq umiatsiarput sanimut illuartitaq. Tassa inulerpara nissinnaanngilaq. Kingullermik uteriartoriarlunga ornillu annguuna umiatsiarput imaattortoq. Soorlu sanimut illikartitaq. Aamma uniinnarani soormitaava taamaattoq nuliara oqarfigaara. Soormitaava taamaaliortoq. Aatsaat tassani oqalullugu taanna tiguniarnatigu nakkullugu immaqa nillikaqqanera anginga. Massilerami taanna teqilluk. Massileriannguarluni makiffigigamitigu qiviarlutalu tununngakannerluni massikka. Tassalimi annilaaruttorama uunarsingajakkama assut taamanikkut. Allamik nuliaralu qiviarlugu oqarfiga kinaana. Kinaanaartungalu palungami tassa toquvoq. Taamannalu puasarluni, puasarluni. Taama kivivoq. Isigiusarlugulu aamma. Arnap kiinaa paasisinnaanngisara kinaasimaneq. Tassami nuliara sumorujuk uunarseqqagat kinaana aperaara. Naamik, pigaluarakku. Ammullu isigalugu naaqutseqaara nissinnaanngeriaratsikku. Akkersanik uffa imaaliusaraluarlunga akkersinnaananga. Soqutiginngilaq. Nuanaaqutsiinnariarlugu puttaqusarlugu. Ilerpa tinissiissavara. Ullaakkut, ullaaralaakkut tinikkaangami umiatsiaq tunngilaarluni tamanna tappavunga. Taamaalisarami salingaattorujuulluni. Taanna puttaqusiussara tikikkaluartoq taamaqqinnaaq taanna puisersoq. Pilerpara immaqa imaat imaalinermini arlaannik immaqa sarfaassimavaa soq immineersoq. Imaallaat takoqqissanngilarput. Amiilaarnakkusoqaq. Taamaaliortortunga ulloortoq qassusiarlunuk. Sumi pissutissaqanngivittumik iputitta aappana periataarami. Aatsaalliimmi taama qajannaatsigut tamarmik nutaaqatigiillutillu. Naperiataartoq pilerpara arraa tassa angerlarnissatsinni isumalluutissannguarput ajutooralugulu nappivoq. Aamma napiffia eqqumiillugit immap qulinnguatigut. Iputit napisaramik Naammami uku nungullarneqanngikkaluarput ipuserfimmi nalikajaatigut napisaq. Taamaaleriartoq. Imaat ullut ilaa taanna pernerniarlugu salliligannguami ujaasilluta nuliara takanna kitaatungaanut, pujoriup kitaatungaani ujarlertoq qisummik takusimalluni alakkartera. Takananga nilliarpalulermat. Uiik, uiik, qaangit takuuna. Ornillu. Majorfigigaluarneramitigut kisitsinni tattoqissimagami ujarassuit marluk. Taakku akornanut tattoqissimagami nikeriarsinnaajunnaarlugit taanna puisersoq. Toqullarnerami. Tassami immaqa tassami toqungasoq qimakkatsigu ila. Tassa qanoq ililluni toqungareerlugit tassunga majuarsimagaluarnerput ulinnerup qulaanut. Tupinnaqaaq taanna. Oqarpunga ilaa immaqa imaat nungungajaqaatigut sininnitta nalaani. Taamaalilluta tassa taanna takoqqinngitsoorparput kingorna Teqilluk. Tassa allamik ilaqaraluartoq aamma Teqilluk taanna. Aamma angutinnguamik allamik ilaquttanni ilaqarluta nuliami ilaquttat ilagalagu aamma tupigusunnikuugatta tassannga Teqillummi. Ila suna pisuusimagaluarnertut uppernarsisinnaanngilara. Taannarpiaq. Tassa taakkua eqqaasassakka amerlagaluaqisut taanna meqquangi tasersuani aamma naammattuinerput sangujaakkoorluta misigisaraluarput napparsivimmut unippunga taamanikkut. Meqquangi tassa ikisarfimmullu pilluta niullungalu angajora piserpara angaju nikinni ajulerpunga. Ikiorallannga. Tassa alukkaniippugut pununama. Pigaluarama, pigaluarama nikissinnaannginnama qaappiaarinak uffalu nammineq tigullunga aamma ikioraluarlunga. Tassa nippupput. Pillunga, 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 pillunga kivilaartarlugit. Imaaliorlunga ingerlarusaalerpunga seersinnileqqa tungaanut. Pisattagut nassarlugit. Angajorma imaattoq umiaara sannersillugu nammallugu pingajunnguarpullu aamma nassataqartinnagu imaattoq ingiaqatigalutik. Seersinniaqqup pigatta soorlu qaamasorsuup. Tassa taamanikkut taamainnilerami qaamasoq imaaligami ungalugaminga. Oqaluttuaraangama oqartarpoq puumagu immaqa poorsimavaanga. Taava aamma seersinniaqqami taamaaligami. Taavalu tassa malunnartuerulluni. Taamaallaat silammukaratta angajoratta tamittutut ikkami taamanikkut. Seersinnimmut aasinnarlugu pujortuleerarput tikiukkami qaattuavik silammut. Ikigatta silammut aallarpugut ullaaralaaraannguaq paaqquuteriaraluaratta qimatut taakku Tasiusaarsummi aasagut tigoriarlutik. Umiaasa umiaararlu. Taavalu usilersukuttoriarluta tamaasa taakku sisamassaanni qimatuisartut taamani. Paaqquuteriaraluaratta katataagaluarpunga taamanikkut aamma. Sunaaffa eqqarpoq qattunganersuaq, ungaqqulluta anorersuaq persorersuaq. Taamanikkut tassa inussuugiarlutigu alannguani talerusarsuaq taanna qerrusuusassuit taakkua qanoq taasarsimagaluarnerpat. Taakkua tungaanullu ilummut aallarluta qillariinnarsuarmut pulavugut. Taannarsuaq peerpoq anorersuaq, anorersuarujussuaq. Sunarsuusimaneq. Avalattugullu taamaalisarami. Pingasoriarluta tassa angajora oqarpoq ajortumik pineqalerpugut. Imaat suna taamaat anigoriarniarpa. Anigorparput taamanikkut. Tarragut illuliullugu tassa unnuannarsuaq Tununngasumut aqqusaarpugut. Taava aamma Tununngasumi aqagukkut. Aasiannut tikikkatta tikiffigisartakkatsinnullu tikilluta. Aamma tassa asseqqinnaavani. Aamma tassa alukkaniippummata qaamasorsuup ungalugaminga qaamanersoq. Pujuusassuarmiittut. Kisianni isigisara taamaaginnartarluni. Poorneqartutut ittarluni. Aamma tassa akiarlunga napparsuisiannikuuanga, majuuteriarlunga biilinut ikigami napparsuimmiippunga qaammatit pingasut, qaammatit pingasut napparsuimmiippunga. Tupinnaqaaq taanna misigisoq. Uani seeqqumma taanna qileroqarpunga immaqa tassuuna amoqqartarpaa allanngiipput kakilisaat naartui qaqortunnguit taakku. Tatsi kakilisannguit tamakku alisagaraannguit. Taamaattorparujorujoruju sapaatip akunneri marluk amoqqartarpaa ullormut marloriarlugu. Taavalu salittarlugu. Taamaalioreeraangakkit. Taava nakorsat taamanikkut amerlasoorpassuugallarput amiimat. Oqaluuppaa paasineq saperparput imaattoq suunersut. Paasisinnaanngilagut nassiussigaluarpugut kisianni paasisaqarutta kalerrikkumaarpassi. Tassa imaattorpunga. Pisussinnaajunnaarpunga taamanikkut. Sungiusarpaannga pisunialeqqaarama meeraaqqatut pagalillunga natermik pagalittarpunga. Tassa taanna aallarniutigaara pagalittaleriannguarlunga pisuttalerpunga taavalu nukittoriartorlunga tassa qaammatit pingasut missaanni uninngaarlunga ileqquttuilerpunga. Tassa nassuiaatissaqanngitsut tamakkua pisimasut amiilaarnaqaat. Taamatut pilligaariniartartunilluunniit immaqa pineqartarsimagaluarnera. Soorluli aamma taamaattoq aamma pissutsit ilaatigut angumerpajaarnikuugakkit aamma taamanni inuusoqartoq. Taamaattumik tupigusullungalu nassuiaatissaqartinnagillu taakku ilaannannguit eqqaalaaginnarput.